Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf tiqpov aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Kawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 27 lafkhoer anr-eu Jarlif tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymrma gui ma. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf gharduq, aqyawf nae zaftaq-eu jeq khoer arnavni yawshaef khanqsaer byan-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Zaftaq-euq khoer-aq, nawmaf lafkhoer Kali jawr-eu khoer mae. Khoer-aq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Jarlif heu tsanr lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, aqduimaf ghaq yurgeuf paq-aer ghae-eu garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Nawr lafkhoer Kali jawr mae. Nawr lafkhoer Kali jawr mae. Jarlif heu tsanr lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, arsaq saq-eu pawdzer dzaq-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf lafkhoer Kali jawr mae. Nawmaf lafkhoer Kali jawr mae. Iqnan dawq heudawq aqduimaf narhaq ngae tiqjawr, aqduimaf-euq lafkhoer ghaq zalar paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nar, nawr lafkhoer Kali jawr mae laer aer ngae tiqjawr, nawr laer aer-eu heughaq aqsurghaq la? Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer jan-eu, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq gharduq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq mae laer kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr aqdui nuima lafkhoer laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae nar, Kali aqdui lafkhoer jawr-eu mae. Yeqsur Kali aqduimaf-euq gharduq shirdan-euq mirnae, aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawrle-euq mae. Aqyawf-anr aqdui jan-eu mirnae, aqduimaf aqyawf-euq lafkhoer jan-eu baqdanae, aqyawf aqdui-euq lafkhoer daefluf jawrluf lar-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-or, aqyawf nawq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Miqyaer aqduimaf maqya mawrhaw-euq khawfni, Kali aqdui lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqyawf-aq, aqsurghaq pyeuflar? Kali-aq, uqmir dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, Kalizaq-eu lafkhoer uqduq pyeuf-eu mae. Kalizaq armur yawqmur navluf-eu uqduq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, mirtsaq heusiq khoertav kharjawr kharjav jeq yawqjeq navluf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Kali heughaq iqnan nawq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Nawr lafkhoer jawrluf mae. Iqnan marmarni Kali ngaq-euq lafkhoer jawrluf mir-a laer siqlar luf mir-a lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr aqgeujeq laer aermawf nga. Iqnan aqdui heu-aq, aqdui-euq mawrdo, aqdui-euq daefzir maqpar ngeur mae. Kali aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu baqdanae, ghawrmawr heumawr-aq, Kali-euq ghawrmawr pyeuflar shawr-eu mae. Kali-euq gharduq aqdui yawdaef yadaef-eu mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Kalizaq deuq-or, iqnan nawr Kali-anr janlar-euq mirnae, Kalizaq pyeuflar-euq mirnae, Kali nawq-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae, iqnan aqdui ha lafkhoer jawrluf-eu Kali heughaq, aqyawf-euq ghaq, aqduimaf-euq ghaq pyeuflar shawr-eu mae. Kali-euq yasiq tsawrganr aqdui-euq pyeuflar shawr-eu mae. Kali-euq nuisar of-eu jeq aqdui-euq pyeuflar shawr-eu mae. Hawr nae Kali-euq noeqtmq duq khoer aqdui-euq pyeuflar shawr-eu mae. Arnavni muiq-eu nya, laqkhaq arnavni caerlar paq-aer ghae nya, Miqyaer guiqlanq-anr arnavni jaceuq paq-aer ghae nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui lafkhoer Kali jawrlar-euq mirnae, Kali-euq ghaq, Kali-euq baoq, Kali-euq yasiq tsawrganr, Kali-euq nuisar of-eu jeq, Kali-euq noeqtmq duq dawqtawvluf aqduimaf-euq pyeuflar shawr-euq mae. Kali-euq noeqtmq duq laer ngae tiqjawr, Jarlif heu tsanr lafkhoer arsaq saq pawdzer haw ngae, huiq-eu yawshaef khanqsaer noeqtmq duq. Heu-aq, aqgeu jeq-anr aermawf nga. Iqnan Kali aqdui naeq-aer jawrlar-euq baqdanae, mqmaq maqbyav zarzir aqdui naeq-aer jawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan maqaer, nishawq maqaer, sarpaeq maqaer, nyataf jaw maqaer, nyataf siq maqaer, nayaf khof maqaer, mqmaq maqbyav zarzir aqdui naeq-aer jawrlar-euq jeq pyeuf mae. Aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae. Aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Aqjeq mirnae nar, aqdui aqyawf-anr janlar-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr janlar-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mirnae, teumirnae iqnan aqdui naeq-aer Kali jawrlar-euq mirnae, aqdui ha noeqtmq-eu jeq javlar shawr-euq mae. Tiqnan-aq, aqdui iqbax lafkhoer maqpar yashaq yazanq. Tiqnan-aq, nar-eu gawr jeq dawqtawvluf naeq-aer aqdui buq-ir nya-eu. Tiqnan-aq, mirtsaq-euq siq lafkhoer suqsaq-eu jeq, banqgha murgha jeq dawqtawvluf, heudeuq dawqtawvluf nae buq-ir-awr nae, aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir huiq-eu yawshaef khanqsaer za-eu lafkhoer aqyawf nae yadaef-a jawrler taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Kali aqdui naeq-aer jawrluf-eu laer aer-eu heu-aq, iqnan nawq-eu hawr-eu ngaq-eu gharduq taef-aer pyeuf-eu maqngeur-a. Mirtsaqzaq yawqghaq yawqnavluf-eu gharduq khawf pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr dar-eu gar tiq hmq jav mae. Aqgeujeq nga laer aernar, Kali nawr lafkhoer jawr mae maqngeur nar, nawr lafkhoer Kali jawr mae laer aer-eu dawq heudawq, aqdui ha lafkhoer byanlar-euq lof-aer iqnan Miqyaer-euq garkawv maqya gaq-eu, Yeqsur Kali-anr maqya siqnya lar-euq, maqya janlar-euq tsawrhaq deuq gharduq, aqyawfmaf garkawv heukawv jamaeq naeq-eu gharduq, sarkir kamq naeq-eu gharduq, aqduimaf-anr dar-eu gar deuq pyeuf mae. Teumirnae iqnan garkawv heukawv aqcawq-anr tsafgaq jawrgaq kar-eu, aqcawq-anr maeqnaeq-ir kar-eu, aqcawq-anr sarkir pyeuf kar-eu laer iqnan nawr lafkhoer Kali jawr mae laer aer-eu garkawv heukawv tafler-awr nae, nymrshawq nymr nymr lar ghae aryamq heu lafkhoer jarniq jardur-awr ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-awq laqkhaq caer-eu jeq zaluf.